Okurugiirira ahari Maureen Abina, orikukora nka Regional Refugee Officer omu ofiisi y'enganzi y'eihanga ahabwa ofiisi eya Mbarara, naagira ngu bashaziremu kukyendeeza obuhwezi bwanyima y'empungi kwanga kutwarwa omu nkambi eya Nakivale. Some of them have been very stagnant here that they did not want to be relocated to the settlements for permanent stay. So government over and again has given them a timeline to be able to make up their minds so that we can relocate them to areas where we can give them kind of support. Enkambi egi erimu empungi zirikuhika 1008 n'obu zimwe zitandikire kugaruka owaabo omuri Congo. Kirungi nti orutaro Congo emundu zisiriseemu kati turi mu wiiki ya munaana tugenda mu myezi ebiri ngu emundu tizibwatuka so abantu bakozeseze akaremberezo ako okuddayo ewaabwe. Haine empungi ezi tugaaniire nazo aha nshonga egi. None iriya mpamvu yakuyeyo abandi hano baravuze ati muhitemo kuja Nyakivara nanga muhitemo iyo muraja kuva hano Nyakabande nta buturo mugifo afite batangiye gushenya batangiye gushenya ibishitingi barabishenya abantu babura aho kuba. Iyo uri mu kibazo nta kintu cyo guhura n'umugore kiba kigikwiriye. Uba uri kurwana n'ikibazo cy'ubuzima bwawe naho ikibazo cy'umugore, ikibazo cy'umugore si cyiza agaruka abantu bari mu raha. Naho utari mu raha watekereza umugore, watekereza umugore waba uraye. UNHCR has been spending 500,000 US dollars to ensure that the people at the holding center are able to get the meals they're supposed to have. Frank Warusimba ori omugambirizi w'ekitongore eki naagira ngu embeera y'esente obutamara niyo eretsireho okukyendeeza obuyambi obu. As you are aware, donors have been a little bit slow because of the Ukraine factor. But again, yeah, the appeal is there. Gashakwa Jonan Tusingwire.